Nyob zoo na tsoom phooj ywg, zoo siab los ntsib kuv xwb Tuam Tshoj na. Hnub no yog hnub tim 25 lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 thiab na. Ces hnub no yog tawm cov lej 50 xwb thiab. Kuv los tham me ntsis xov xwm rau peb sawv daws tau mloog thiab nej los pab nias taub teg thiab nias lub tswb na. Kuv tham me ntsis xov xwm ntawm Lav Xias Ukraine na. Lav Xias tus lav thab mos tis txawv teb chaws hu ua Sergei Lavrov no yog no kuj tau tawm los mus tham txog ntawm Ukraine hais tias Ukraine cia siab hais tias cov phooj ywg ntawm Ukraine uas yog nyob sab hnub poob ntawd lawv yuav cia rau Ukraine no ua ywj siab raws li qhov Ukraine xav ua mus tas li no na. Tab sis lub sij hawm tam sim no ces Amelikas tab tom los mus phiaj yeeg thiab ua rau sawv daws pom qhov hais tias Amelikas no pom txawv qhov Ukraine xav tau lawm thiab no na. Amelikas los tham hais tias tam sim no cov tsov rog Ukraine Lav Xias no nyob rau hauv teb chaws Ukraine no ces nws tsis yog tsov rog ntawm Amelikas lawm thiab no no, nws los tham li ntawd. Thiab yawg Sergei Lavrov no yog no kuj tau los tham hais tias, hais txog kev cai cas zaum thib ob ntawm Lav Xias thiab Ukraine no ces nws yuav muaj sai sai rau tam sim no thiab Lav Xias no txaus siab yuav los mus kos cov ntaub ntawv nrog rau Ukraine mus lawm yav tom ntej no ua kom qhov no muaj peace thiab kom zoo tshaj. Tiam sis mas ntawm hais txog ntawm Zelensky no ces yog uas qhov no yog thawj thawj kauj ruam xwb no na. Ces yog qhov Ukraine no los mus xaiv tsa dua ib tug nom tshiab es yuav los kos cov ntaub ntawv no kom tiav kiag es cov tsov rog no thiaj tus ces tsuas yog tsa tus nom tshiab los mas thiaj tiav no. Ces txhais tau tias tam sim no Lav Xias tseem tsis tau lees hais tias yawg Zelensky, President Zelensky no yog ib tug nom raug kev raug cai rau qhov nws lub yim txwv ua nom tag tau ib xyoos no lawm na, es nws pheej tsis nqis lub rooj ua nom na thiab pheej tsis xaiv tsa no no na. Rau qhov ntawd los no ces tus thawj coj nyob rau ntawm lub teb chaws Hungary hu ua Viktor Orban no, yawg no kuj tau tawm los tham txog hauv Ukraine ib yam nkaus hais tias tam sim no Ukraine tab tom muaj ib tug phem tuaj mus ua rau cov phav fem khab nyob rau ntawm uas teb chaws Hungary kom lawv tso cai thiab ua tau Ukraine no nkag mus ua member nyob rau hauv xab phaj Europe thiab no na. Thiab Ukraine tso Ukraine cov xais lav tuaj mus nkag nyob rau hauv teb chaws Hungary tuaj mus ua hauj lwm rau hauv laj tas ves nyob rau hauv thiab. Ces cov nim no tub ceev xwm ntawm Hungary no kuj ntes tau coob leej kawg thiab no na. Ces qhov Ukraine ua li no no ces Ukraine tab tom ua kom kev kub ntxhov thiab kev sib tsov nyom, kev yeeb ncuab ntawm Ukraine no nthuav txav thiab loj zuj zus ntxiv xwb thiab no no. Dhau ntawd los ces President Donald Trump ntawm Amelikas no kuj los tham hais tias kev cai cas ntawm Lav Xias thiab Ukraine uas zaum tas los no ces pom tau tias yog ib kauj ruam uas nce mus rau ib qib zoo lawm thiab, vim hais tias lawv kuj tau los mus pauv cov neeg raug txim thiab cov tub rog thiab cov pej xeem yog 1000 leej, ib tog no yog 1000 leej ces qhov no kuj yog pua tau ib txoj kev tawm mus rau txoj kev yuav los mus sib ces lab cas rau zaum tom ntej no kom loj tshaj qhov qub thiab no na. Donald Trump kuj tau los mus tham ntxiv hais tias cov se uas yuav tsub mus rau sab teb chaws xab phaj Europe ntawd ces yog pib kiag rau hnub tim 1 lub 6 hli ntuj xyoo 2025 no, no nce lawm tod ntag no na, vim cov no ces yog 50% lawm no. Vim hais tias yav tas los mas Trump thiab lawv sib tham thawj lwm tas los ces nyob rau xab phaj Europe lawv kuj tsis tuaj nrog Amelikas ces li cas dab tsi ntxiv lawv kuj ntsiag to lawm ces tam sim no Amelikas thiaj rov qab los ua qhov no. Txawm hais tias li cas los Amelikas yeej qhib lub qhov rooj yuav nrog rau xab phaj Europe no sib tham ces li cas thiab no no na. Tus thawj coj ntawm Amelikas yawg Donald Trump no, yawg kuj los tham tias yawg yuav mus koom txoos nyob cov teb chaws NATO nyob rau hauv lub koom hem khoom teb chaws, nyob rau hauv koom hem lub teb chaws Netherlands no no. Qhov Trump yuav mus rau hauv no no mas yog mus li cas no, Trump yuav mus tham thiab mus hais kom cov teb chaws NATO no lawv them se tuaj mus rau hauv lub koom haum NATO no kom siab npaum nkaus li Amelikas them thiab no no na. Es qhov no yog kev sib tham ntawm Amelikas thiab sib tham nyob rau hauv Ukraine, Lav Xias thiab Hungary, kuv muab coj tham pub peb mloog li no. Es ua tsaug ntau qhov nej los caum kuv thiab na.